Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وعلى آله وصحبه أجمعين. يا غلام سميناك بما سماك الله محمد الحسيني ابن أحمد سفيان النور. بارك الله فيك بارك الله فيك وجعلك من عباده الصالحين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم فقهه في الدين وعلمه تأويل بحق سيدنا محمد وسيدنا جبريل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله تعالى به وبعلومه في الدارين آمين. ثم قال syahdan adalah halaman pertama adalah nomor 2. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Ya gulama sammainaki bima sammakillah inara rizki binti Abdul Halim. Barakallahu fik barakallahu fik wa ja'alaki min ibadihi salihin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Syahdan adalah syahdan tengah-tengah. Jadi mengesahkan alhamdulillah deh. Jadi kita disuruh memuji Allah dengan kalimah alhamdulillah. Nah lalu ujar sidin, puji itu dibahagi pula atas 2 bahagi. Pertama puji yang qadim dan 2 bahagi pula puji yang qadim kepada yang qadim dan puji yang qadim kepada yang baru. Nah jadi yang pertama puji qadim. Jadi puji qadim itu ada 2. Qadim kepada qadim, qadim kepada baru. Ini lain qadim nang tentara tuh lain lah. Kan arti qadim itu la awwala lahu, tiada ada awal atau permulaan bagi Allah. Kalau kita ini kan didahului oleh tiada, asal-asal kita kadada. Jadi kita ini terdahulu kadada hanyar ada. Nah, adapun zat Allah sekompletnya, maksud sekompletnya itu sifatnya, namanya lah, zatnya, sifatnya, afalnya atau apa tadi, namanya itu adalah qadim. Artinya la awwala lahu, tiada ada permulaan bagi Allah, karena seasalnya Allah itu sudah ada. Begamat kita memahamilah, mundulun bina salah langsung aja ditagur lah, karena ini masalah ketuhanan ini bahaya punya bina salah-salah. Nggih, tagurakan aja.
Nah, jadi pujian itu ada dua. Puji qadim. Nah, qadim ini pulang baginya ada dua. Puji qadim kepada qadim, puji qadim kepada baharu. Nah, dan yang kedua puji yang baharu, dan yaitu dua bahagi pula. Puji yang baharu kepada yang qadim, dan puji yang baharu kepada yang baharu. Minta. Nah, lalu contohnya sama apa? Puji qadim kepada qadim, Allah memuji zatnya juga. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Unda ya Tuhan sebaik-baik Tuhan, unda sebaik-baik zat yang menolong. Jadi sidin memuji sidin sorong, itu namanya puji qadim kepada qadim. Nang qadim memuji kepada nang qadim, sidin memuji sidin juga. Puji qadim kepada yang baharu, misalnya wa innaka la'ala khuluqin azim, sesungguhnya engkau wahai Nabi Muhammad adalah punya perangai yang luar biasa. Ya kan? Jadi Allah memuji kekasihnya, Allah memuji makhluknya. Nah, secara umum global nang bangaran makhluk itu baharu kada? Baru. Secara umum nang bangaran makhluk nang dijadiakan, berarti asalnya adalah kada. Kalau lalu diadakan berarti statusnya baharu. Nah, baharu. Nah, jadi Allah memuji nang baharu. Contoh yang paling mudah, wa innaka la'ala khuluqin, babujuran nah wahai Nabi Muhammad, engkau adalah punya perangai yang luar biasa, azim, hebat benar. Itu dua sudah. Nang ketiga, nah jadi itu bagian yang pertama puji qadim. Yang kedua, jadi puji qadim itu ada dua. Puji qadim kepada qadim, Allah memuji zatnya juga. Yang kedua puji qadim kepada nomor Allah memuji makhluknya. Kemudian bagian yang kedua adalah puji baharu. Nah, baharu kepada qadim, kita memuji Allah, alhamdulillah. Si baharu memuji Tuhan. Kita nang baharu memuji Tuhan, itu namanya puji baharu kepada qadim lah. Nah, misalnya pulang nang kedua puji baharu kepada baharu, kita memuji bini umanya ikam di bungas benar. Nah Fatia malam Jumat malam Jumat juga ya. Nah, jadi kita memuji pepadaan kita juga. Kita memuji wali, kita memuji nabi. Itu namanya puji baharu kepada baharu. Si makhluk bapak pujian. Si makhluk nih bapak pujian, berarti puji baharu kepada baharu. Nah, coba. Lah, ada nang madakan kalau boleh jar memuji wali. Orang nang dipuji Allah Ta'ala aja tak dua tahukah? Kada boleh memuji Nabi. Orang nang dipuji Allah Ta'ala aja tak dua. Nah, coba pian halusi dikit, dihalusi telusuri. Kita memuji wali. Wali itu ulahan siapa? Allah. Berarti kembali puji kemana? Kepada nang maulah. Ya, adalah syirik. Ada. Kan ada bersyirik kan? Nabi makhluk siapa? Allah. Nabi ulahan siapa? Allah. Nah, berarti yang terpuji siapa? Allah. Nggih. Coba. Ya Allah, ujar kita bapandar lawan bini lah. Nggih. Manyamaan nyamannya masakan ikan. Napa kira-kira muha bini tak? Hah? Mesti takorehengnya. Jadi ujar nang bini, sudahlah pian siap STMJ. Oh, ya.
Nah, ini lalu pinaan aja lalu karena kita memuji ulahannya, memuji masakannya. Lalu tak buka aja segala-galanya pian tuh. Ya Allah. Nah, jadi otomatis puji tadi kembali kepada siapa? Nang maulah. Kita memuji masakannya, nang terpuji, nang maulahnya. Nah, sebaliknya bilanya kita mencela masakannya, hati-hati biar. Enggak, ya nang juang behing-behingnya buat disohong. Nah, habisam ya Allah bahalat gaguling tinggi benar. Gara-gara kita mawada. Nabi Nuh ngaran sidin tuh ngaran Abdul Ghaffar. Nabi Nuh tuh ngaran sidin asalnya Abdul Ghaffar. Jalan-jalan tak dapat talihati anjing, nang anjing ini kepalanya dua bercabang. Jangan untuk kembar siam lah modelnya lah, bercabang awaknya sebuting kepalanya dua. Hahaha, Nabi Nuh nyawa yang ini mana haram-haram potongan kada bagus sah pulang. Ujar Nabi Nuh nyawa ini mana haram sudah potongan pulang kada bagus. Sakanya anjing tadi dengan izin Allah bapandir, wahai Abdul Ghaffar, jakanya potongan undan nang sami ini nah undan nang mahan lagi kahandak unda sambatiha celah wadah, tapi ngarandan ni kada kawain dan kada bisi kudrot, kada bisi kemampuan, kada bisi iradat, kada bisi kehendak, kada kawan dan musakhar dan ni dilakukan juga sama apa yo. Hendak yang bungas, hendak unda adalah nang model halal juga, disayangi orang, dihormati orang. Coba kan anjing rancak ditawak orang, rancak dimacam-macami orang. Hendak ya unda nang model nang dikasihi orang juga, disayangi orang, dipuji orang. Cuma kada kawai sama apa takdir undan nang sama ini sama apa ya? Coba kena dahi Nabi Nuh. Nah, lalu sidin tadi apa? Jadi ujar si anjing, pian bawa urusan lawan Tuhan. Kada lawan ulun gak ada bawa urusan karena pian tercela siapa. Nah, ini teguran. Subhanallah. Ya nang Nabi Nuh tuh mah ingoy aja. Maingoy modal menangis tapi modal kada babanyu mata. Itulah sebabnya sidin digelar dengan Nuh. Padahal ngaran sidin Abdul Ghaffar. Nang jadi sebab digelar dengan Nuh, Nabi Nuh karena sidin itu tadi. Maingoy gara-gara menyesali na takomen anjing. Nah, ada kawai sama apa ya ulun nih jasa anjing nih tadi. Nangaran ulun nih ulahan Tuhan juga, kehendak Tuhan juga. Nah, jadi kita jangan wani-wani mawada, ya kah? Karena hakikatnya tawada. Nah, jangan wani-wani menyambat-nyambat, hakikatnya tasambat nang maulah. Nah, sama tadi bedanya kita memuji ulahannya, maka jatuh puji tadi kepada nang maulah. Nah, itu bersyukur. Jadi bedanya kita memuji Nabi Muhammad, hakikatnya memuji perbuatan Allah. Setinggi apapun kita memuji Nabi Muhammad, hakikatnya memuji perbuatan Allah. Syirik lah. Ada syirik. Ada iblis di sini. Oh, jadi iblis kan bilangnya memuji Nabi Muhammad, kan syirik. Oh, karena Nabi Muhammad itu lain Tuhan. Siapa mendahkan Tuhan? Hah? Siapa mendahkan Tuhan? Ya Allah, Ar-Rabbu Rabbun wa in tanazzal, al-'abdu 'abdun wa in taraqa. Karena hamba-hamba Tuhan. Itu. Makanya iblis itu kada mengertinya di ketika Allah memerintah supaya memuji Adam, sujud kepada Adam. Kada mengertinya, padahal yang menyuruh sujud siapa? Bilanya menyuruh sujud Allah, berarti hakikatnya sujudnya kemana? Ke Allah. Karena Allah menyuruh sujud. Kalau jakanya iblis tadi sujud kepada Adam, berarti dia sujud kepada Allah. Karena yang memerintah sujud adalah
Itu Allah. Iblis kada mengerti. Oh jadi iblis bilanya unda sujud kepada Adam berarti taduan nang disujuti. Taduan nang disujud. Amun Tuhan juga menyuruh bebas ya kada denang bersirik-sirik kan perintahnya. Iblis takutan syirik, soalnya harus kafir juga takutan syirik sekalinya apa? Kafir bebanget lagi sekalinya. Abba wastakbar wa kana minal kafirin. Jadi kita memuji makhluknya jatuh puji kepada nang maulahnya. Nyaman gala? Nyaman punya sudah ada penjelasan tuh. Jadi kan apalagi kita sama apa aja bakal kancangan urat gulu kita mau puji ayo aja puji aja Rasulullah kok tujuannya ada juga jangan bakal kancangan jar. Rasulullah mendengar jajar. Gini ada ayat Quran wala tarbau aswalakum ya lah fauqa sautin nabi itu waktu nabi bahadaan. Waktu bahadapan lo nabi kan kada bagus kalau bakal kancangan di hadapan nabi ya Allah adab akhlak ngarannya. Itu nah jadi gugurnya puji jatuhnya puji kembali kepada Khaliq. Jadi puji qadim kepada qadim ya kepada qadim ya kepada Allah ya. Puji qadim kepada muhaddas sidin memuji gawian sidin. Nabi Muhammad ulahan sidin, nabi-nabi yang lain ulahan sidin, surga ulahan sidin, ringkasnya seluruh makhluk ulahan sidin. Sidin memuji akan apa? Nah, ulahannya juga. Ya kan? Enggak, sidin memuji ulahannya juga. Ada apa? Enggak. Dua sudah. Puji baharu kepada qadim itu sudah maklum aja kita memuji Allah dasar sudah lumrah aja itu perkaranya kada dipermasalahkan itu orang memuji Allah dipermasalahkan lah. Nah nang keempat nih ini nang banyak dipermasalahkan puji baharu kepada baharu ya kah? Puji baharu kepada baharu seperti kita memuji wali, kita memuji nabi. Di sini nang rancak dipermasalahkan, Di zaman bare ya Allah ada seorang ulama besar yang bernama Syekh Idris At-Takali. Ujar sidin, waktu aku hendak tulak haji ya kan aku melewat laut berperahu berkapal, lalu kapal kami perahu kami terdampar di atas karang hampir pecah. Lalu kok aku mengiau ya Syekh Saman, ya Syekh Saman, mengiau Syekh Saman, maka hadirlah Syekh Saman. Nah sidin melihat ya kan ya Syekh Saman berpesan juga ya Allah nadihi in khatabun qaddaha au karbun au jafa kal hubbu al madad ya saman kiau hasidin nadihi kiau sidin in khabu au karbu amun nyawa tapalipit tagapit tapadasak kiau sidin karena sidin-sidin itu kada jauh karena sudah ditugaskan oleh Allah untuk membantu hamba-hamba Allah nang tapalipit tagapit tapadasak asal yakin metah. Nah lalu di kiau sidin hadir maka tang ada nang ngaran perahu itu kan gondol turun pada karang tadi selamat berataan sudah lalu singgah di Madinah transitnya sebelum Makkah melaksanakan ziarah ke makam Nabi. Tuntung mau melaksanakan haji ke Makkah lalu singgah satu sidin maelangi Syekh Saman. Waktu itu Syekh Saman masih ada bela lalu bapadah wahai Syekh Saman
di wadah Hulun tuh daerah Hulun nggih ada pejabatnya ini zalim benar habis ya kah laulal pulus lahalakan nupus laulal pulus lumbus artinya napa aja duit terus ringkasnya urusan apa aja duit terus nggih barat bana kami ini nah nggih kami nangaran di kampung di daerah ini rasa resah dengan adanya raja nang zalim pejabat nang zalim ini nah mudah-mudahanlah Allah memberi pejabat lawan kita nang bujur-bujur nah perhatian dengan agama perhatian dengan hamba Allah ya perhatian dengan agama perhatian dengan hamba kan nangaran perhatian lawan hamba tuh hendak menyamani segala-galanya baik urusan dunia dinyamaniakan siden urusan akhirat pun dinyamaniakan siden mudah kita diberi pejabat yang bagus lah nggih hari Arba nih pinanya lah ya Allah iyalah pencoblosan nih hari Arba. Nah karena menurut Al-Quran pejabat itu kalau bisa yang pertama adalah aqamus shalah ya kah orangnya paibadat habis saya sudah paibadat bisa membawa diri lawan Tuhan bisa membawa diri lawan negara negara kan dengan ya bisa membawa diri lawan rakyat itu aqamus shalah ibadah itu kan bukan ibadah namanya sembahyang ibadah itu umum ibadah itu makanya sembahyang itu mencakup hablum minallah hablum minannas coba lihat di sembahyang itu begitu assalamualaikum warahmatullah janji apa kita tak halo orang Islam assalamualaikum warahmatullah berjanji apa kita tak nah orang Islam berataan laki-laki bini-bini bubuhan pian selamat daripada kejahatan diri ulun jaka ulun ini adalah pedagang kada bakal mengurangi takaran ukuran timbangan kada bakal ulun ini mendustai pian menipu pian membunguli pian kada karena sudah assalamualaikum itu kada ngomong assalamualaikum hablum minan nas itu pian seandainya gawian kita ini napa misalnya jadi pejabat jadi pegawai kada bakal korupsi waktu kada bakal korupsi ini ulun berjanji sudah nggih bilanya kalimat assalamualaikum tuh menjamin keselamatan orang lain dari kejahatan nafsu kita ini jahat nafsu kita ini culas nafsu kita ini zolim itu nafsu kita kena menyembati nafsu orang lain nafsu kita makanya arti Islam itu apa orang lain diri kita selamat dan orang lain selamat dari kejahatan diri kita apapun profesi kita ya Allah pian selamat mai ulun kada bakal durhaka lawan pian itu assalamualaikum ya kan ujar nang laki assalamualaikum warahmatullahi deng unda bujur bertanggung jawab dan ikam unda kada bakal menyakiti kamu unda kada ini kada nah itu janji sudah janjinya lawan Allah kada hendak lagi menyakiti orang Islam nah berarti hablum minan nasnya erat benar di dalam sembahyang itu apalagi di hadapan hamba-hamba Allah yang saleh assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin itu luar biasa nah itu aqamus shalah wa atauz zakah ya kah peduli dengan keadaan rakyat ini nang orang nang dilantik jadi pejabat nang disuruh Tuhan memilih orang-orang seperti ini karakternya aqamus shalah bisa membawa diri lawan Tuhan dan membawa diri lawan rakyat wa atauz zakah peduli perhatian
nang diperhatikan nang ekonomi di bawah, ini nang diangkat, nak dinyamani supaya jangan nang akayaduh nih kasihan lah. Nah, supaya jangan baakai lagi orang susah, kasihan. Itu pikirkannya tuh, sama penang supaya murah. Ya Allah, jangan ada ya macam-macam lah. Nama ngali menyakiti itu kan ada lagi. Itu pikirkannya tuh, sama apa supaya nyaman terus. Wa atau zakah, wa amaru bil ma'ruf. Nah ini pelang. Ya kan nang dipilih itu adalah wa amaru bil ma'ruf, nang suka membawai dengan kebaikan-kebaikan. Wa amaru bil ma'ruf, suka memerintah membawai kepada nang bagus-bagus, nang diridai Tuhan. Jadi anunya itu visi misinya itu adalah itu tadi. Sama apa supaya rakyat ini tadi bujur-bujur menjadi hamba Allah, amaru bil ma'ruf. Yang keempat, wa nahau 'anil munkar. Pejabat yang dilantik itu adalah wa nahau 'anil munkar. Segala macam nang kemungkaran inya membasmiakan. Karena sidin besi tangan besi, Bang. Ya Allah, tangan besi, Mbak, pistol besi, senjata besi. On kita ini apa ada. Nah, jadi mereka itu nang mampu, mereka nang berkuasa untuk membasmi segala macam Nah, wa nahau 'anil munkar. Itu Al-Qur'an. Maatur langsung Al-Qur'an. Nah, mudah-mudahan kita dibarilah dibari. Nah, pada kita ini berdoa aja lagi. Nah, bagus saja masing-masing semua yang hajat ke malam ya Allah di rumah masing-masing aja ya Allah, bawa bini bawa anak supaya nyaman. Nggih. Model-model sami ini kita nyaman ya Allah, Mbah. Artinya kegiatan agama model sami dibariakan orang aja. Ya ada juga menang di lain-lain, ada nang di tengah itu ada. Ada juga. Ini kada kawan nang bebas, amalan kada koi bebas, belajaran kada koi bebas. Nah itu kan insyaallah berkat bersyukur ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala. La in syakartum la azidannakum. Itu. Nah jadi dengan kita membaca assalamualaikum tadi, di situ seakan-akan kita berjanji sudah. Nah, jadi kembali masalah puji tadilah. Nah jadi puji baharu kepada baharu. Nah di sini nang kadang-kadang banyak bermasalah. Banyak bermasalah. Seperti bagaimana keadaan orang bahari itu. Seperti Syekh Idris At-Takalli tadi. Begitu beliau minta amalan lawan Syekh Saman, minta pengamalan supaya dapat menolak raja yang zalim tadi. Minta ulun amalan dari nama Allah, Lalu ujar sidin, kia unda ya sidin. Ulun ini minta amalan dari nama Allah supaya dapat menolak kezaliman raja tadi. Kia unda ya sidin. Kada paham lagi aku jadi betakun pulang guru ulun ini minta amalan supaya kau menolak kezaliman raja tersebut. Kia unda aja jadi. Nah lalu dilihat sini aku tuh belum paham ujar Syekh ini. Dan dilihat Syekh Seman ini kata apa? Ikam kada ingat kah waktu kapal ikam terdampar di atas karang, padahal kan ada berkisah ada berkisah nang ikam kiau unda ka Allah lah. Nang ikam kiau tu unda ka Allah kah? Enggih, ulun mangiau piat guru Nah, berkat ikam mangiau unda, kapal ikam dilepaskan Allah. Dilepaskan Allah daripada kepecahan. Nah, jadi transitnya lawan Syekh Saman dulu. Singgahnya lawan Syekh Saman. Syekh Saman nang menghubungkan ka Nabi, Nabi menghubungkan ke Tuhan. Bisa aja lagi. Yang penting kita singgah di situ.
Makanya kita berdoa, apalagi zaman akhir ini itu bang, sudah transit kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayolah, Mbah Habib Ali transitnya kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, salamun alaik, pas'alir rahman fi hajati, pian mintakan ulun kada wani, ulun kada bisa, ulun riget, ulun bungul, ulun zalim, ulun jauh, ulun kada rakat, ulun kada patuh lawan Tuhan, pian nang patuh pian aja. Nah bisa ya Rasulullah. Habib Ali aja sama itu, apalagi kita. Ya kan? Habib Ali sahibil maulid aja kemana transitnya? Kepada Rasulullah. Anda lazim langsung ke Tuhan. Nah, sehingga langsung ke Tuhan lo Nabi, ya Rasulullah antalah ya ghiyazi fi qada hajati. Sama apa derajatnya maqamnya Habib Ali, tetap sidin singgahnya kepada Rasulullah. Sedangkan Rasulullah bersabda, walan yata'addani ahadun, siapapun tidak boleh melewati akan daku. Nah, jangan kelajuan ya Nabi sehingga talangkahi Rasulullah. Na'udzubillah min dzalik. Al-Quran mengatakan wa'tul buyut min abwabiha, hendak masuk melewat pintunya Allah. Nabi Muhammad, ya Rasulullah anta babullah wal qiblati, ya imam ar-rusli ya sanadi, anta ba'dallahi mu'tamadi. Pian. Jadi Nabi berurusan lawan Tuhan, orang nang rakat, orang nang parah. Ya Allah, Sayyidir Rasul maqbulid du'a inda maula, maqbulid du'a inda maula. Jadi Nabi itu napa jenang dikehendak sidin ditulusakan oleh. Nah, jadi kita lewat situ aja, lewat situ, singgah di situ. Nah, jadi waktu itu ujar seseman ikam kada ingat kah? Kapal ikam terdampar di atas sekarang siapa nang ikam kiau? Undak lo. Itu, ya kah? Nah, jadi di situ tak. Ini sudah sampai itulah bahasa kita tuh, johirnya hukum alamnya sunnatullah langsung itu. Cuma ujar seseman, ujar wali kami ini cuma perantara. Makanya kan kalimat sidin, begitu ikam mengiau aku, Allah selamatkan. Begitu ikam mengiau aku, Allah menyelamatkan. Karena langsung begitu singgah selamat tes langsung ke sana aja lagi. Ya kada. Nah ini cucukan lampu, ya kalau karena kipas angin ini rendah, lalu kita cari sambungannya. Kita cucuk di bawah langsung ada. Nah, jadi ujar orang ulah sungai baulai teh lakonnya asal baulai haja. Kamana kaman cucuk asal baulai haja. Nang penting baulai. Itu. Ya kan itu sama kita pakai kacamata tapi ya. Nang pian lihat itu kacamata atau tulisan enggak? Hah? Tulisan, coba kan biar kacamatanya mau kan. Jadi kacamata itu sebagai perantara aja, sebagai perantara. Nang pian 7 ya tulisan, nang pian 7 itu tulisan bukan kacamata. Cuma kacamata jangan kada dipakai, tetap dipakai. Sebagai wasitah, nang di 7 ya tulisan sampai 7 ilahi anda maksudnya nang di 7 adalah Allah, cuma lewat Rasulullah. Nang diharap itu tetap Allah, karena an-nabi nama Allah, yang memberikan manfaat hanya Allah, ya kan? Nah, cuma harus melewat itu dulu. Di situ. Nah, lalu Jasidin hanya sadar aku Jasidin nang bahwasanya cukup mengiau seseman, cukup mengiau wali-wali lah,
Jadi bukan sesebenarnya seluruh wali apalagi wali nang kita yakini guru kita kah atau nang sezaman lawan kita kah orang-orang saleh ya Allah. Nah itu kalau kita yakin itu sudah Allah memberikan manfaat atas keyakinan kita. Allah memberikan faedah atas keyakinan kita. Kita sembahyang berjamaah inilah nang disuruh mengikut imam siapa? Si makmum. Nang disuruh niat berjamaah adalah adapun imam, imam hendak berniat berjamaah adakah tetap aja. Tapi kalau makmum kalau hendak mendapatkan 27 harus ingat niat berjamaah. Jadi si makmum nang berniat, Jadi seperti itulah wali itu sudah Allah berikan kelebihan, keunggulan dan sebagainya. Kalau kita ingin mendapatkan manfaat, kita sendiri nang harus membujurkan hati kita. Jadi di zaman bare seorang wali jalan-jalan mendapatkan seekor bangkai hemar keledai, lalu dipatak sidin. Imbah dipatak sidin, boleh sidin ke kampung, lalu bahabar tuh naja sidin di tengah lorong, di tengah padang pas itu ada kekasih Allah di situ. Lalu rame padanya baniat banajar bahajat macam-macam, mandaki kambang, mandaki kain kuning. Ya Allah berkat wali ini nah bayarkan hutang ulun kabul hajat. Ya Allah berkat wali ini nah lancarkan urusan ulun kabul. Ya Allah ini ringkasnya kabul. Bertahun-tahun hanya wali tadi bapender. Ikam tahu lah aja sedang ikam elang itu lain manusia tuh hemar. Kadanya nang waliullah bang tuh hemar. Anu guru kenapa jadi sing kabul ya guru? Nggih, ulun garing dibawa ke sana ampih garing. Ulun tah hutang lunas hutang. Padanya tak nggih, ujar nang si ngomong ulun lawas balok balaki ulun. Ringkasnya anu bener pengabulan bener. Nah, jadi coba ikam tabok situ. Begitu ditabok dasar bujur semuanya tulang hemar. Ai kenapa guru? Jadi kabul kenapa? Allah mengabulkan sakadar keyakinan ikam. Karena ikam husnuzan, bersihnya hati ikam satu. Nang kedua tawadunya ikam mau datang ke situ karena ikam tuh mau datang membuktikan harap itu pada ikam. Jangannya ikam merasa harap mau lah datang. Nah, mun ikam merasa unggul mau lah datang. Mun ikam merasa lebih kalau bakal datang. Datangnya ikam itu bukti tawadhunya ikam. Buktinya apa? Datangnya ikam bukti ikam itu husnuzan kepada Allah. Allah mengabulkan karena husnuzan ikam, bersihnya hati ikam. Allah mengabulkan karena tawadhunya ikam. Itu. Makanya ujar wali-wali kabulnya hajat ikam karena ikam juga bagus hati. Men kami nina pada. Nah itu tawadhunya sidin pulang. Inggih. Mudah-mudahan kita diberi baik sangkala. Nah, lalu ujar Syekh Idris tadi, kucium tapak batis Syekh Seman. Kucium, kukucup tapak batis Syekh Seman. Syekh Seman menyepak sidin. Bah jaknya cium wahabi tinjaknya ya. Sepaknya cuma cium nang bujur-bujur ahli sunnah wal ujar sorong saya cium hanya lain punda juga ini ulahan Allah, jadi nyawa mencium ulahan Allah. Syekh yang ini sudah tahu juga nang dicium ulahan Allah, kadang memandang batis lagi ini ulahan Allah, kadang memandang batis lagi ini nur Nabi Muhammad. Bisa ya? Jadi nang dicium nur Nabi, nang dicium fi'lullah ulahan Allah adalah syirik. Di mana syirik? Ya Allah, kan ada syirik. Nang dicium dah ulahan Tuhan juga. Nang dicium, nah, ya Allah, nur Nabi juga. Di mana ada syiriknya? Jadi
Itu bang bagus belajar juga bang ya Allah. Jadi supaya jangan mengiktirat, bagus belajar juga supaya jangan mengkomen, bagus belajar juga supaya jangan menyalahkan orang. Lihat orangnya menggawin apa, orangnya berilmu aja berataan. Enggak. Aipian jangankan nang mencium nang batis wali tadi, makan nyakal belajar syirik kada. Hah? Jadi duit nyakal belajar napa? Syirik diwa. Nyakal belajar. Minum obat nyakal belajar syirik diwa. Kita bebini balakiin menghasilkan anak nyakal belajar napa? Syirik diwa. Jadi mau anak bicara syirik banyak Nah jadi kita disuruh belajar supaya jangan menyalahkan orang, jangan mengkomen orang. Bisa pun orang beratan ada bisi dasarnya, ada ambilannya. Nah itu tadilah puji baharo kepada baharo, karena disinilah nang kadang-kadang banyak bermasalah. Nah, ayo pian mencium nang tangan wali tadi atau mencium batis wali, ini alahan pada memuji ya kada? Alahan pada memuji. Jakanya gawian Syekh Idris ini salah di hadapan Syekh Seman, kira-kira Syekh Seman menyurung lah mencium batis ini. Jakanya gawian Syekh Idris ini salah, kada bakal menyurung, pasti meninjak di jolot. Cuman lantaran sama paham, sama mengerti, tahu di ilmunya, kada apa-apa. Mudah-mudahan Allah beri taufik hidayah lawan kita lah. Amin Allahumma amin. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal. Doakan ulun sarumahan, doakan ulun sakeluargaan, sakampungan. Mudah-mudahan selalu diampuni oleh Allah, dan mudah-mudahan kita diberi rahmat yang luas. Selamat dunia akhirat, husnul khatimah indal maut. Amin Allahumma amin.